Kublai pi baro cha katup khubor jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san Shillong. Penrung nya ke NCC kum kawin ki subject habaro ki college bahap warning hu. Persha ki nong shong manchna school kharang. Pensngau ka Meghalaya Health Autonomous District Council ka Khubor Na Ka Jylla makadai ban pinde yupur usang pada ka Meghalaya asam. Berkentu kinong kai ya ka sarkar ban syarung khambun teli kali kamai sa Bangladesh. Temtang ini phaish ki khubor ki bakhambania. Ki samla puli degree ki bakwa ban shim NCC menta ki lala ban shim ya kum kaweni ki elective subject da ka jingpen bana da ulat ka Jylla usat ya pal malik ubalapan bana ka program balapan long hayeng dorbar yang ulat menta kasi arpu artarik unaitung arhajar arpoi. Habakran kani kasni ulat ka Jylla usat ya pal malik ulapan bana baka jingpen treka mia kani ka rai ka long hadian balayo ka dorkas ban pendrung ka NCC kum kaweni ki subject na ka benta ki samla puli college bat kani kan ajing mentoy shibon ya barok ki samla ki badon jing trang ban le bha namar kani ka long ka subject ka ban yarap ban kham kio habarok ki liang ula ban rapru badala di hi ula deb long uwe ni ki NCC hakki por budang samla bulayo shibon ki jing mentoy habarok ki liang Ulai ka jing ya roy ka jing shim khya na kalyang ka office NCC but nehu ha kani ka jing pendrung ya ka NCC kum ka wei na ki subject puli. Hiba ai jing kran ha kani ka singi Shillong u Major General Ananta Bhuya Sena Medal Additional DG NCC Northeast Directorate but Vice Chancellor Nehu Professor Shri Krishna Srivastav. As an ex-NCC cadet myself, I am very happy with the implementation of the proposal to make NCC an elective subject in NEHU. I am fully aware of the efforts that the NCC cadets put in for various activities. Now with this positive step, not only will the academic pressure on them ease, but they will also get more time to pursue their interests. This decision will make NCC a lot more attractive to the students as it would be a scoring subject and also provide them a lot of opportunities to develop their leadership skills, character and physical fitness. Hene kesni Menteri Rang Bak ka Jylla ulalik banjurep ya ka jing pentre kam ya ka cryogenic oxygen plant ka badon hajeng Jal West Garo Hills. Habakanish kila patai khubor ulaong bakani ka jing pentre kam ya kani ka plan kadang yaj khmat badu khmi lenti bakan dep hakata yaw banwan. We are in Jengel now and we've come to see the installation of the cryogenic oxygen plant. This is a 20 KL plant and this should be erected and up by today, and then the filling and other aspects should be done in the next few days. We're hopeful that in the next 1 week this should be operational, and I must congratulate the entire team that has worked day and night to put this plant up in record time. And this plant will be a plant that will cater to the entire Garo Hills and also some parts of West Khasi Hills. And in this COVID situation, we don't know how things will be in the future. Therefore, this is a very important aspect. And once again, I'm very happy to see that the plant is almost complete. Kum shi benta ban kin bong ia kinong ya lekai ke India ki ban lej ban ai reng sa ka Tokyo Olympics ka ban sedang na do ka arpulai tarik mentau benai naitung hadu pra tarik unai lar ar hajar arpoi o menteri ka tanat ya lekai ka Jylla ba banti dor ling do ne kasni ula penlong da ka jingnya cycle na secretariat sa khandai lat. Habakran kinong tokot khubor u menteri ki kam ya lekai ka Meghalaya u ba banti dor ling do ulaong ba ka Meghalaya kan sala ban sei ki klur ya lekai namar ka don kinong ya lekai ba don sap. Kamtam lele baka sarkar menta kan sa penbha shusho ya ka jakal ya lekai. Uba bantai dor ula itu baka sarkar kan penlut diki klur tengka ban penbha shusho ya ka jakal ya lekai JN Stadium Sports Complex Hapolo Shillong. It's not the best time, I must say.
But it's a very, very difficult time. In spite of that also, the Team India, which is the government of India, they have organized this. That's why we want to support, to go along, to support them, to win the medal, to bring, medal for the mission. That's why we came here to inaugurate this selfie stand to support the Indian team. Kinong shnong jong katu ka nigi shnong jong ka karang kila persya ka jing shnai ka skul ha karang. Naka jing sngokia seng nyo tribute council kala pentip ya ka jingja sya menteri ka rep karyang uba bante dor uba long ru unong mikman jong ka mau kenrau constituency. Unong ay jing mot ka HYC mau kenrau circle uba harkin warjri ulaong. Pasal kasihan kami dengan siwan uruk bersubhat ya kata anak terakhir ngasih Marai ngitip kamha baki nong yalam sinong jo sinong harang orang tu ngi babun hi kebakwa kiba persya bani kiba persya baik ngi kum kanong yalam pangim dai banang aiding ngi ngi banang penha kanong do blaman ka badon kata hai gede kecing matoy lang ngi wan lang ban ai muslim wala wa mali rom dai ban chong thai dai no bandu muslim ka cing matoy ya ka kondisi ya barang wai khamtam mi tu ka sinong hang tu kalat yo kamil jam kalat kamai ka ci pitepi ora ini ke skol ka bahaya mo ke konban kadang tu kabam kati kadang tu sibon kan kadai kecing mentoy ni ibar kadang kata cumi tetang pun ke padang sadin mah bedai buat kapule putih dengan tamla dawan kini ke skol kan wan tu kadai kecing kerku bakaban kadkom kecing tip conga buat apa mau kon rawi ni semua acing ki ai cing mentoy ndai kam siam ki bigal ala aku kata ko ba don kati ke skol joksha tadi kabarang siam kadai ke joksha kadai kepala sai sibon ya kiriu sampang kati kadang kata cumi babun hai nang tu tumut lada kimlek yang teh po joksha tumut kilala ban lek chimarjan shasmit shashlong kin kata po shnong lam dei nong shashnong jok shnong harang rai hadu matang isi ban iklan ngi dei lembah kala ta kapor ngi pi ngi siam tu ngi sngi snokhia tingi wan ro ban bu ya kata kacing kepat te kata publik ring matar ngi ngi kren bala drong ka bala yo amali pasmu bha bandum ya paro kinong sen shashnong kenang bakin ay kum ka orang program banyo kecing syai lagi don kita bos tu baklar kin syai no Hakabe debat kani u president jong ka HYC mau konrau circle uba bato sing lating ulaong tat idang wan banyo penduk ya lokal MLA mbak bante dor long do tekat nu ngidap ta kejing sokman wa krang namar ba halor kejing ai jingi kejing tho bat irkular ro ba simkia ya kane ka ba ke skul ke ba medang menin kami ke huri hura ha ke sinong harang ha we de bakane ke skul ka de nam ta ka residential school ka ba yong ka ba de banwan ha po harang hendrai kimi no ki kenrum kenram te halor ke jingi ane kenrum kenram kum ke jingi kran jingi mentan bat amle tila ong ru i amle badalong ka bala ba ide ban konstitu lani ide ban build up ya ki senjuk bat ya ki kli nong sensation haringkat ka jingdan jing officer bakin penbaik ham kloi bat kin pensyai ro halor kan ka jing a ba wat la kadon ka huri hura hangte ha po kharang hanrei ki de ban ailat pat sigi wei di jaka ki ba hap hi ha po CRD mau pro blok ya kane ka residential school nakan yang kasang hiwan hingni indon e sibun ringi kwa ba nakan yang jung amli udah bensin kia kat pala bang hindero bandan kata ka timok ane ka jing trelang hakum kane ka por ka banta kabaan ngakwa ro halor kane ka residential school kadai nagilang ki officer ki badai ya kane kide wan mat pensai sipat ba ka ega jing mentoy lari ki wanra ya kan nega residential school kabadon na benta ka development nega roy ko par jong gadong ba kan jong ma rong khnang ba ki tu ki trajaka lane ki nong sung snong ki pajba bagi song hun bagi song sok ba kam dai shu banjia kumbajia menin hapo kharang namar ki ong ba kimyo jing sai tingi kwa na kalian jong HWC mo ko circle ki kwa tangata ki jing sai indon e ban ong hanrangi kwa bagi kloy banyi trelang nam da ka inlang sa lang bat ka bhaw kamet kumba hitip menta hoy asungu asuburom me ka jingkran juki benin bagi ong ru ba ngidu no ya karap nangta ya ka jing snajing ladawan ra ka ne skul hoy ngatip ngiburam ba kumba ong tin
unang rap ko belum jang ka imlang salang baka jaj menuju berkoi hanrai kat kum ko juk mentah ihap ro banyai ban Ubak Sanbor Shulai, ringkat ki officer ketenat PWD bat kinong yalam Shillong Kalaban, mentah kesini kelalik banjirip ya kajing maramot ya ketika surok, bat hakan ni kesini ulak pak ban he rui ki bentah ki bakim, dah kajing ya terilang bat kinong shong ki bala ai keluit kindiat kejaka badan hakmat surok. UMLA ulang kajing sneo jong ketika surok la don shibenai, boleh keren terki rubat ketenat PWD belalit ru banjirip ya ketika surok na kebentah ban maramot. Hakbal arai ban maramot barok shilenter bat ke jinglut kan kot syaka sop hulak tengkah AA. Ulaong baka jing maramot ia ketika surok kam dan satya kajing mang pesakit pang. Henry nakaliang ki officer bat ketenat PWD kila persang ban watlat ban nakaliang uba bi kongsit uba diu contractor ulak loy ban trei klaim kajing mang pisalupa bat kajing trei las dang nadu minta katayo. Nakaliang di kontraktor ki inong trei ba rokat then nakaliang ngajongang soban ay kublay ba nilalong satisfied. We are very satisfied, but come from we congratulate the BC Bros. We congratulate and it'll be recorded in the proceeding of the Dorbar Shillong Laban that the novel cause that you have come forward to contribute to part your land free of cost. Mula IA ya kajaka free of cost namanta interest not for their family but for the entire Laban and Giltar Laban. You have parted of your land free of cost. Dahang ni akbat juga menurut kamu juga tahu jengtar kini gini balak halah he yang ni disaupu tanggung ni ilai desain ini train au mentah. Tapi gini kiai ke belum ya kabang isu ban aku play bar keberangsa kumangaikan bayar dua orang masdong baka peludi kalau ban nakaliang kaslong man kasi kar barang ya ke jing tray kinang ya pejlang ban ya rap lampat kan ya kau ngi jule. Kinong hai minta kasih kelaya kendu yu menteri jong ka sorkar Meghalaya uba lakmen rumbui bat kerpa yu ba ka sorkar kadiban ailat shushu ya kajing ya jong ki kali kamai ki Bandung sya Bangladesh. Kekenhun kinong hai kelaya roy kajing le jong ka sorkar bawa lada ka jella ka don hapeng kajing ta jong uknyang jing pang corona mentala Henry benai Henry kala sya ya kajing rung jong ki kali kamai na India sya Bangladesh. Henry kani kekenhun kinong hai kilaong bahaduk mentah kajing syarung iki kali kamai sya Bangladesh kalong tang aspa san paushi singi bat kani kal abu jing e kinong hai kibadon hadu Henry uspangun kasokalang baga office DC SDO ngkat padu lokal mele jungi salakmen kila play biang ya riau Henry kani kajing pling ri ba kalong tang aspa san pau teli kali ngeling lain stun badeling bola stun tang aspa teli tinggi barangnya jempli long ka pentaklit ka bujingnya yang nong kayi eksportar hakate ka jaka ko ka dakilan custom mobil modal trade nomor ba kinong kayi eksportar kidon sanspan rus pangut ba kayi lang ba ka trade ngai ka office SDO sorkar ki ai tang aspas san poteli banyak sisngi te ngi ba borok khat ki nong kayi ki babun mat ki bampan ya ban ekspor import menteri. Te haba pai pada hak jinglong jungman jong COVID ane ka positive case po Janji Hills. Mata singi ko update lai spatam borok West Janji Hills. Ban ngi rubah po ka wal Janji jungi amlaram konduksi ka jingpang pada inu ye nu jual bat ki por ki ba ding singi baladet ni ba lahir. Te haba ya de pada bat ka trade ngi ba West Diolay ulabo jingi ka kendan ba borok ki driver borok ki manager borok eksportar kide ben pendet ya ka vaksin ada kimla ben pendet bro kide ben le ka test RT-PCR shiposngi hadin kide ben le kita bro khat ki jing kwa jong ka office SDO office DC ngila kubur ban ngiyat denti ngkat ban kita gendang sementara kam tingge umbayo i ya sorkar lane ya office jong SDO lane ya lokal le jingi salak men boy bagin penkiu no ya ne aspa sanpau sya ka sauspa nang baki nong khi bro khat kinyolat lada kinong khayi kimyolat ban export nang ne trade bahai ba kamantoy re nomor balai ba kami ikonum kendam kajing ke wangti kajing kajia kan kedum tai te nang manta ban bedum biang pai ba bro khat nong khayi ni kepat ya lokal mele jingi salah kamen rumboy bom chimkhia tan kumbe ya kam ban manta singi lai kam doyu ulai ngi ka jubab ke bangi sunodon chikenmen ba ong un saya selok bat ke health department na banta ban pet ya kene jingi jadi priu kene ka thain ini salak men boy bede minister
Yang ba hamide bat kata kajing dawa, kajing pan jungi, kajing kerpat jungi, ka seng jungi. Perincat sambar humas Meghalaya. Kalau kata ban kerpat dan kiu ya kata nomor kali aspa sanpo. Sya ka sanspa. Dan sanspa tam. Yang ba inselek loyang nekat balat, bat in saya ya penbet ya kren bat ka helipan men. Nomor ba kajing khang, kajing ai jing bet tang aspa sanpo kande na tanang ling jong ka office jong salak men nane office jong DC kede lomba ka hel department mah bakade jimpang ka kiu mah kini gi tanjungi kini gi si ki baladan ya kata ngim jo laj hina kiti jeng BSF ki BSF nong kalong ke mah don ke por ke bagi penthut don ke por ke bagi mju penthut le ngimla ban le kata ki don ki por ki ba maki ki pej ki binia angta ki check ikot kisla hadin angta ngi badan na isakta ina ban le wat ya ki han jungi mi se office tangi officer mah menyakren de entah ke Shillong terkait dengan isu pindah dalam besar. Nah ling sokan ngem la balen ngi ba sokar ke diga kemi jungi ki ba mengi ut bet lamba lokal male lamba ki officer ki badan pok district jungi ngi ba keno ke bangi ut maki nang ling jungi ki simke ndok SDO skill amarem DC jong west sil ki klai man simke ada mengi ngi sakta ngi ut kapot jungi hante dakilan custom ka jaka ka ba kim ngong tanggawe ke gate entry back exist ke tanggawe bangi ba kapor kalau dawa ba sokar kan penbet mai no kumai kalau ada ngejing nanti na ka seng jungi ka foreign chamber commerce Meghalaya barna kaliang ini luar mingi penusra eksporter nilai yang ti na benta ban peli ka pot ba perdiwa kene kidang ya ke survey adu benta tingi ba ladang sokar kesimkia kala kelai ladai peli sakaweb ka pot na kaliang is kasihil lamba perdiwa kene kan penkeloj bat kan pensuk ikna khi bat sakaweb de nak liang jungi bade ki basa si kathan amlarem ada lokal mele jungi thaulan ane simkia ban pli sakwe kapot nang ba mutapur katar kan long babahana mata kin jungi in yalat berkhat beri banyak namdan kan ka jing deng kali le ne ka jing thut kan mut ka export import jungi kan smooth kan jan bet ngi ba hamdan problem long bele ba menta ka sarkar ka lapli ki yo kan ka lapli long ba kita ki ot event namba chua kita ro ngi ba ka office ng SDO civil kila pelaj ya ki marep ban wana hayo ha ban pli ki bakin di kithet kamdan gano ka jingkhang no ka office ng SDO civil amarem Ka Jaintia Hills Autonomous District Council mentakasi kalapan sengawi ka Khubor Na Ka Jylla baka dayban penbet no yuput usam pabdeng ka Meghalaya bat Assam shwa baka Meghalaya kan rakhi ka jingdap san poslam jongka ya kani ka jing pensengaw balawan ra ka jing ya tay niya da uba dawan lingdo da ka jing ay boru chairman ubar penyat ya ka dor bar liur habay sim bentaha ka jing ya krenjing ya kaput uba ay bor lang shadap ulaong baka kamput kamsam kadai ka bakong santam knang bakipat ba akin shngan ha kini ki saup kandai snem balayo ya ka Jylla bapura bat ki jing ka japut bat ka Assam ka jian nakapot shakapot ya ka bi opinion na ka bota ka jing ngan na kopi Kasi tinggal na mukha ng BOP haong kami ang kilometer dayay kasokara sa musunay Nakaliang Chief Executive Member ka Council ubat Thombor Shiwat ulay ito. Baka Executive Committee hapo ka jingalam jung una kapor sa kapor ulapun slur kipat baka thain kapot banwan mi sa ka Council na kabantaban penbiang ikot kisla yaki jaka puta jong ki haka jing siyo barit. Henry Bun kibam tre banlay kata. Deputy Shermi Abiti Salam. Presiding officer through the district subordinate district council code has right. Restriction has through the last through. Badaki tu ki Khubor ngila po siya bakut, tak ada bengin siyambang, kibli sibun.